No, yo no quiero ser tu poeta de turno. Yo no busco mi razón de ser en las profundidades trascendentales de túnicas y largas barbas blancas del ser helénico. No, yo no quiero ser las palabras que utilicéis vosotros para describirme. Yo no sé ni lo que quiero ser de mayor, pero sí quiero que tú seas la incomodidad de mi lengua, que la hagas culebrear en un juego de nerviosismos zigzagueos, provocándole calambres de deseos. Y quiero que lo hagas como si fueses una palabra clandestina. Yo quiero que seas la medusa del poema, que con tu tentáculo de verso señales con círculos de letras las palabras vírgenes que aún flotan en el texto azul de mi orilla. Yo quiero que seas las palabras sublimes que ya no caben en mi poema imaginario y así empezar a podarlas de pétalos maquillados hasta dejarlas perfumadas de nada, de lo que falta, del volver a empezar. Y quiero que lo hagas sin indecisos y cobardes azares que solo saben decidir arrancando pétalos al ritmo de me quiere, no me quiere, me quiere, no me quiere. Quiero que seas todas mis palabras convertidas en un solo pétalo, en busca de ese azar valiente y decidido y que no injerte en la piel ajardinada de mi palabra valerosa que dice que sí, que dice una vez más. Quiero que seas la exclusiva empatía que escupe mordiscos desde unas palabras de maíz, erigiendo las mazorcas perversas de mi lujuria, esas letras que vistan las semillas de gemidos y de bragas húmedas, y que nunca se pierden y siempre encuentran los versos de la certidumbre, siempre encuentran los sonetos juguetones besando amantes en el sótano de mi adolescencia. Quiero que seas creyente, que creas ferozmente que las estrellas fugaces son esas letras que los poetas no han pegado del todo bien y cuando se despegan y caen dejan un rastro de luz en el cielo. Quiero que seas esas palabras que en alguna ocasión se ocultaron en el reverso de nuestros labios y con los colmillos de un verso enfurecido por el pelaje de un verso avergonzado me claves los dientes dejándome las marcas de la palabra fóllame en tus mordiscos. Quiero que seas esa guerrera épica y temida con tu ejército de soldados de tinta negra sobre un papel pantano ahuesado y que notes el tembleque de la poesía en el osgarmo fustivo que la vida me enciende en la entrepierna, en el corazón de don importante. Quiero que seas esa demencia quijotesca buscando los molinos de mi esperma en algún lugar de tu noche, de cuya luna no quiero olvidarme, porque entonces, y solo entonces, serás irreal, serás imposible, y yo, con egoísta pasión, dejaré de vivirte, y por fin, impúdico y obsceno, empezaré a soñarte.